i lawr yn y berllan, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. O'na bawn ni yna fy hunan, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Dagwr tu a dagwr sgubor, dagw ddrws y beidyn agor. Ffal di'r adlyd law, ffal di'r adlyd law, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Dagwr dderwenwych ganghennog, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Golwg arni sydd dras archog, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Mi ar hosaf yn eich ysgol nes anghariad yng nghyfarfod. Ffal di'r adlyd law, ffal di'r adlyd law, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Map y degwm oedd o, ac yna gymaint o enwau cria yma. O'n i'n bwriadol yn cael enwau pawb oedd yn cymryd rhan. A dyma pawb wedi sgwennu i enw fel patrwm yn y gwaith maen nhw wedi wneud felly. A dyma yna rei gwahanol yn bob man, rei mwy eglur na lleill. Ond mae'n neis at y dyfodol. Fe pobl yn gallu dweud nain fi na chwrdd. Di'r adlyd law, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Dagwr delyn, dagwr tanau, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Beth wyf well heb neb i'w chwarae, twrwm di'r orwm di'r adlyd law. Dwi'n rili hapus bod hwn yn gweu gilydd. Chos bob un sgynna fi, mae yna ffordd yn yma. Ydyn mae yna gordyn bach tyna yn mynd ar dop yr hasiad yna lle, geiriad o. Wedyn, da ni wedi trio wneud yr cymryd at ei gilydd ar yr afon neu ar ffordd. Your foresight, your expertise and everything else, it really is beyond our imagination. You know, doing the little patches of fields, we had no idea what the finished product would look like. Felly, diolch yn fawr iawn. Da ni'n edrych ymlaen I weld o yn ei ffram. Diolch. Diolch yn fawr iawn. I like the project and I'm quite no, I think nearly 600 fields is a bit much actually. But it's worked out well and I'm very, very pleased with the work you've done.
felly neb roed yr oriau yma di roed i mewn iddo fo. Yr oriau dwi di roed i cynllunio fo, yr oriau yma'n hw wedi roed i bwytho fo, a wedyn mi ddisio roed efo'i gilydd, a mae un o hein yn cymeryd gyda'r nos, dibynnu'r i seis o awrach diwrnod cyfeiriad. A wedyn mae gennych chi 580 neu fath yn y noes. Wel, y cynllun yna, rhaid fi wneud y caeau i gyd, doedd. A dyn, mae'n mater o greu map o'r caeau ar siart graff felly. A dyn, mater o gyfri iddo wedyn i pawb arall i brodio fo. A dyn, da ni wedi wneud o ar waith du, ond bod ni'n wneud o wyrdd, oherwydd bod o ffordd hawdda i gael pawb efo'n rhan patrwm. Ddim yr un patrwm, ond o'r un tensiwn felly. Na fysa nhw'n wneud brodwaith rhydd. Fysa hwnnw'n gallu mynd yn glapio gen rei a rhydd llac yn lleill. A dyna pam. Mae o'n ffordd foolproof o wneud allan. Y gofod y mama, mae'r afon yn mynd o dan y ffordd y mama, ond dwi'n mynd i arau ti ar y wyneb lly. Am bod felly fysau amser yr caeau yma lly. Mae gynna fi 6 arall.